tidak mau maem dan maem tidak mau bubuk. Sini Nana. Temen nih burungnya. Turun. Jangan dibuka, lepas nanti. Duh, lepas nanti terbang burungnya. Jangan digitukan, takut. Nah, tumpah. Seneng punya burung? Ikannya mana ikannya? Ikan? Itu di atas. Loh. Puyuh, ayo. Puyuh, ayo. Bukan mau tidur nang mana. Ada gigi juga. Tuyung. Tidurin aja. Tuyung gigi putih. Tuyung gigi duit. Dia mau masuk. Oh, wah. Jangan digoyang-goyang ya. Itu. Sudah, yuk masuk yuk. Dadah burung. Ya. Ada dulu. Mana mau lihat TV.